Donc مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعملوا quatrième webinaire. Bon, بالنسبة لي c'est le quatrième webinaire وباش نعاود نخدم un autre webinaire على TwinSpace. اليوم TwinSpace 2، باش نشوفوا مع بعضنا l'accueil du TwinSpace, les différentes rubriques. باش نركزوا برشا على créer page و sous-page وباش نشوفوا كيفاش نزيدوا image, vidéo, fichier و notion de iframe، يعني ال code source. باش نشوفوا زادا l'utilité du twin board وال sondage et discussion. Donc هذوما twin board, sondage, discussion, iframe، هذوما les fonctionnalités جدد نتاع TwinSpace جديد. باش نشوفوا زادا la différence entre réunion virtuelle et live event. Donc فما différence بسيطة، هما كيف كيف presque, mais فما différence بسيطة. Le forum, l'utilité de forum et les membres, surtout باش نركزوا على comment inviter des élèves dans TwinSpace. Puis عندنا كيما تشوفوا هوني notes قدامكم، حطيت Mentimeter pour poser vos questions. Sinon إذا كان تحبوا نكتيفي لكم le micro، نكتيفي لكم bien sûr. Oui, حطيت j'ai préparé un Google Sheet, un Excel en ligne pour se présenter، خاطر حاجتي ب les emails نتاعكم وب les régions نتاعكم باش من بعد نبعث لكم par mail ال présentation وال مع formulaire pour évaluation. Puis باش نعملوا une évaluation sous forme de nuage de mots مع بعضنا. اما المره هذه ما حناش باش نستعملوا Mentimeter، باش نستعملوا outil واحد اخر اسمه Answer Garden. Voilà, donc هذا هو اللي باش نعملوه اليوم. كان كفينا الوقت نشوفوا شويه label de qualité, sinon ان شاء الله في شهر افريل، باش اول جمعه في شهر افريل باش نلانسي un webinaire sur le label de qualité. Voilà, donc اول حاجه je vais arrêter le partage et je vais partager mon écran. Voilà. Je vais partager mon écran. Donc إذا كان الصوت ما مشاش، ما سمعتونيش بالباهي ولا حاجة، قولوا لي. إذا كان ال partage d'écran ça va pas زادا قولوا لي. Voilà. Donc أنا حضرت une présentation, très bien. حضرت une présentation ب Genially. C'est un outil de présentation en ligne, c'est un outil collaboratif. اش معناتها collaboratif؟ يعني نجم أكثر من une personne تخدم على نفس ال présentation en ligne من غير ما معناتها juste نعطيه lien en tant que collaborateur، وهذه حاجة مزيانة برشا. Donc كيما قلت لكم ال webinaire هذايا sur la gestion du TwinSpace. باش نركزوا، bon, هوني صنعت une présentation sous forme interactif jeu، معناتها هذايا كي تكليكي على ال bouton كيما تشوفوا هوني في شكل يد. Donc c'est une présentation interactive. Donc باش بعد كي باش نبعث لكم ال lien وكتبعوني كيفاش نكليكي. Donc هذايا bouton découvrir. Donc le planning، باش نركزوا على l'accueil. سامحوني، هوني فما faute de frappe في l'accueil. L'accueil, comment envoyer un message, l'utilité de salle de prof, les paramètres de projet, parce que انا ك partenaire عندي الحق باش نبدل في paramètres de projet ولا لا، و les paramètres utilisateurs، خاطر راهو مش كيف كيف، مش كيما ال paramètres، مش كيما ال profil نتاعك على eTwinning Live، مش كيما ال profil نتاعك على TwinSpace. Les pages, comment créer une page، باش نركزوا برشا على twin board, sondage, discussion, iframe, comment insérer un lien, insérer une image, vidéo et fichier. Donc ال partie هذه باش نحكي على معناتها على ال présentation، puis باش نتعدى على ال pratique sur la plateforme. Les forums, comment créer un fil de discussion, son utilité, et les réunions virtuelles aux membres, créer une réunion virtuelle, inviter des membres sur TwinSpace. Donc, هذوما ما هماش des liens, juste ال bouton Let's Start هذا c'est un lien يديني ال diapositive اخرى. Donc اول حاجه نبداو بال définition de TwinSpace. كيما قلت لكم باش نبداو ال présentation pour maximum. 25 minutes، puis باش نتعدى لل pratique maximum 15 minutes، باش من بعد نحط لكم 15 minutes ولا 20 minutes لل définition، se présenter et l'évaluation ما تطلبش اكثر من 5 minutes. Voilà، donc هذا هو ال planning اللي حاولت نحطه انا معناتها في ال webinaire. Donc اول حاجه، الكلنا نعرفوا واش معناتها TwinSpace. هو bon، حطيت هوني كل jeu. TwinSpace، c'est l'espace réservé pour votre projet eTwinning. Donc بالطبيعه هو oui. Donc هذوما ce sont des liens، des boutons. Donc مثلا باش نكليكي على nom باش يعطيني، donc هوني c'est faux، لكن انا هوني حطيت lien في ال définition de TwinSpace. حبيت معناتها l'utilisateur اللي باش يلعب اللعبه هذه باش يكليكي على définition de TwinSpace، باش يلقى انه باش يفسر له شنو هو TwinSpace. Donc TwinSpace هو معناتها eTwin، هو l'espace réservé بالطبيعه ل un projet eTwinning. Il est sécurisé pour votre projet. Donc, chez les enseignants اللي sont des partenaires du projet، ينجموا يشوفوا le contenu du projet. Les utilisateurs peuvent accéder à l'espace virtuel de TwinSpace de leur projet à partir des profils de projet dans eTwinning Live ou depuis le portail eTwinning. Voilà. به، donc وهني كان نرجع لنا نلقى إذا كان نكليكي على oui، كيف كيف زاد حطيت هوني définition de TwinSpace، la même définition. Voilà. Donc هوني suivant باش نشوفوا la rubrique accueil. Donc هوني حطيت كل question ولا كل phrase affirmative. On peut seulement ajouter un message sur l'accueil. Donc bien sûr que non. Donc هوني باش نكليكي على ال bonhomme هذايا في ال information. Donc باش تديني ال slide اخرى. باش نحكي هوني على la rubrique accueil، فيها معناتها à part انه نجم نزيد un message هوني، نجم اذا كان انا fondateur du projet نجم نبدل ال paramètres du projet، quel que soit fondateur ولا partenaire نجم نشارك في ال salle de prof، نشوف les membres en ligne du projet، ونجم نشارك في rejoindre la chatroom، organiser une réunion virtuelle ولا créer un fil de discussion. Donc هوني كي تحطوا انتوما la souris على l'image الاولى تو تلقاها في شكل lien. Donc c'est un lien. Donc حطيت هوني كل fenêtre تتحل. Seuls les fondateurs et les enseignants administrateurs peuvent changer les paramètres. Pour les autres, le bouton paramètres n'est pas valide. Donc لنا معناتها le bouton هذايا paramètres ما يظهر كونشي لل fondateur du projet. بالنسبه les partenaires du projet ما يجموش يبدلوا في ال paramètres. بالنسبه les partenaires du projet ما يجموش يبدلوا في ال paramètres du projet. Salle de prof. Donc salle de prof هذه c'est un outil de communication مزيان برشا. Il est seulement visible pour les enseignants. معناتها les élèves اللي هما des membres du projet ما ينجموش يشوفوا، خاطر هي اسمها على جسمها salle des profs، ما يدخلولهاش، ما يراوهاش. La salle de prof peuvent سامحوني يعني peut contenir uniquement des messages sous forme de texte. Donc لنا في ال salle de prof هذيا ما نجمش نحط، نجم نحط كان des textes والا des liens، كيما تشوفوني des liens تلقاها مسطر بالازرق، تلقاها معناتها couleur bleue، وتحط عليه souris يولي في الشكل يد. Rejoindre le chat room, organiser une réunion virtuelle. Donc, tout partenaire de projet pourra créer et participer à une réunion virtuelle. كيما ال live event، راهي تشبه برشا ال live event، نشوفوا بعد شنو différence. Rejoindre la salle de discussion et participer au forum. Donc اي partenaire يظهر له هذايا الكل، sauf ال bouton هذايا ما يظهر كان لل fondateur du projet باش يجم يبدل في ال paramètres du projet نتاعو. Voilà. هوني بالنسبه لل paramètres compte، donc كيما قلت لكم مش معناتها مش كيف ال paramètres نتاعك، مش كيما في ال TwinSpace، مش كيما في ال eTwinning Live اللي متفقين فيه. هوني مثلا نجي انا لل profil نتاعي، انا هوني حاطه profil نتاعي كيما هكا. Donc هذايا نجم نعمل éditer. لنا éditer le profil ونبدل ال profil نتاعي. كي نخرج انا هوني نجي نكليكي لنا تو نلقى عندي profil اخر وتصويره اخرى و contenu و biographie اخرى. Donc مش نفس ال profil، نفس الاسم، لكن معناتها مش نفس التصويره ومش نفس ال contenu، donc لازمك تبدل فيه. Alors, pour modifier les paramètres de mon compte Tunic, je dois cliquer sur يا اما éditer le profil، يا اما paramètres de notification، يا اما assistance. هونيا بالطبيعة je dois cliquer sur éditer. Donc نجاوب على les questions، juste هوني نكمل، juste نعاود هوني une présentation pour maximum 20 à 25 minutes, puis maximum 15 à 20 minutes pratique على ال plateforme، puis باش نحط لكم un lien de Mentimeter تحطوا فيه les questions، sinon j'active le micro اذا كان تحبوا ونجاوب على les questions نتاعكم. Puis عندنا pour 5 minutes l'évaluation et se présenter avec un Google Sheet collaboratif. به. Alors, لنا بالطبيعة c'est éditer le profil، ماهيش paramètres de notification، ماهي assistance. هوني في ال paramètres de notification، décider quelle notification vous souhaitez recevoir. Donc alors c'est éditer le profil. لازمني نكليكي على éditer le profil باش نجم نبدل في ال profil نتاعي. En cliquant sur éditer le profil, l'utilisateur de TwinSpace fait son premier pas pour exprimer son identité numérique. كما هوني نجي لنا ونكليكي على éditer le profil ونبدل ال profil نتاعي. Bon، هوني ما نجمش نبدل ال nom، نجمش نبدل الايميل، نجم نبدل langue d'affichage، description صغرونا عليها و image. Voilà، donc نرجع به نرجع ل Genially دي باش نسكرو. Alors باش نرجع لنا عليه على خاطر عندي paramètres de notification. هذه ياسر طيارة ال paramètres de notification هذيا. Alors, décidez quelle notification vous souhaitez recevoir et de quelle manière dans le centre de notification de TwinSpace et ou par le biais de votre adresse email. Les notifications envoyées par email seront rassemblées dans un email récapitulatif quotidien. Alors, لنا محلاه معناتها كي فما اي modification في ال projet اللي انت partenaire فيه تجيك notification. شوف، personnel، nouveau commentaire de profil، nouveau message Twinmail، تجيك notification يا اما معناتها على ال plateforme eTwinning والا par mail. هوني زادا les nouveaux، معناتها autre option، les nouveaux fils de discussion، réponse aux fils de discussion، les nouveaux messages dans la salle de prof، nouveaux membres، nouveaux messages d'actualité، nouvelle page. إذا كان partenaire زاد page وحط فيها تجيك notification، تجيك notification على ال plateforme. اش معناتها تجيني notification على ال plateforme؟ هوني فما في ال portable يا جماعه application eTwinning Live، تنجموا تيليشارجوها ب Play Store وتولي تجيكم des notifications على ال portable نتاعكم. C'est une application تيليشارجها ب Play Store اسمها eTwinning، والا تجيك notification par email. Donc انا عملتهم الزوز، تجيني notification على ال eTwinning، l'application eTwinning على تليفوني و par email. Voilà، donc هذه ياسر تحفونا، تقعد ديما mise à jour من غير ما تدخل كل مره وتثبت est-ce que فماشي حاجه جديده صارت في ال projet نتاعك. Assistance، به، هذه assistance يعطيك لمحه كبيره ومزيانه برشا و très détaillée على TwinSpace، sauf il est en anglais. Alors لنا نرجع هوني باش نلقى بحذا اسمي نرجع لنا نمشي لل projet Every Child is an Artist، c'est un projet de l'année dernière. Alors هوني assistance، شفتوها هوني في assistance، نكليك عليها باش يعطيني basics about TwinSpace. Donc يعطيني ال assistance، مساعدة باش يعاوني كيفاش نجم je manipule et je gère le TwinSpace نتاعي، mais il est en anglais. معناتها هوني انا malgré la langue d'affichage en français، لكن ال contenu نتاعو il est en anglais. اما تحفون برشا، يعطيك détails مزيان برشا على ال TwinSpace، les pages، les documents، les forums، les réunions virtuelles، كل شيء. Voilà. به. Donc باش نكليكي على suivant. باش تعديو توا كيما نقولوا احنا الرسمي. Alors, créer une page. Là, sous le menu des pages, il y a un bouton créer une page. Lorsque vous créez ou modifiez une page, vous pouvez sélectionner qui peut modifier cette page et qui peut voir cette page. Donc, là, عندي لنا qui peut voir cette page, tout le monde sur Internet, membre de TwinSpace, ou alors juste moi et les administrateurs. Qui peut modifier cette page? شكون ينجم يبدل في contenu d'une page. Alors, نجي لهوني باش نكليكي باش نصنع page test. هذايا projet Every Child is an Artist de l'année dernière. Donc, كان fermé ورجعته ouvert. Donc, je suis la fondatrice نتاعو. به. Alors, créer une page. به. لنا كي تصنع page باش يقول لك ajouter en tant que sous-page. إذا كان عندك sous-page، مثلا أنا باش نصنع تحت project aims باش نصنع sous-page اسمها test webinaire. Envoyer. Donc لنا كان تلاحظوا يا جماعة تحت project aims فما sous-page اسمها test webinaire لكن brouillon. اش معناتها brouillon؟ عليه على خاطر ما نجم نشوفها كان انا et les administrateurs du projet. Donc كي نرجعها membre de TwinSpace, enregistrer les modifications. Donc ما عادش فما brouillon، تولي تظهر ل les partenaires الكل. تحب تحطها على الانترنت تظهر publique، تنجم تحطها tout le monde sur internet، لكن هوني رد بالك خاطر فما des images فيهم تصويرات صغيراتنا. Donc ماذا بيك les images هكوما معناتها تكون عندك accord parental من قبل، وراهو l'image باش تكون publique للعباد الكل. اي واحد ياخذ ال lien تاع l'image نتاع ال page هكيا باش يشوف، حتى لو كان ماهوش partenaire du projet. به. Qui peut modifier cette page؟ Donc هوني نجم نحط élève administrateur, visiteur، حتى les visiteurs ينجموا يكونوا modificateurs, les élèves, administrateurs et enseignants. Par défaut يجيك enseignant administrateur. ننصحكم حطوها هكاكا ما تبدلوهاش، administrateur et enseignant, c'est bon هكاكا خير. به. Donc هذايا التفسير نتاع ال partie هذيا ال diapositive هذيا. به. Donc هوني créer une page كيما شفتوا لنا، اذا كان صنعت معناتها des pages 3 ولا 4 يجي يقول لك est-ce que ajouter en tant que sous-page ولا لا. Donc هذايا c'est un lien هاكا تكليكيو عليه خاطر باش نعطيكم بعد ال présentation هذيا. Vous ne pouvez pas supprimer une page complètement. إذا غلطت ما تنجموش تفسخ une page. Si vous ne souhaitez pas qu'une page apparaisse dans votre TwinSpace, vous pouvez l'archiver en la modifiant et en cliquant sur Archive page sous le contenu de la page. Alors, لنا إذا كان غلطت في ال page، alors باش نعمل ajouter du contenu. إذا كان تحب تفسخ ال page هذيا donc supprimer، alors يقول لك voulez-vous archiver cette page، باش تقول له oui. وين باش تمشي ال page هكيا؟ باش تمشي les pages archivées. Voilà. إذا كانت حابة ترجعها تكليكي على هوني voulez-vous restaurer cette page، oui، وترجع كما كانت. Les pages archivées ما يشوفوهم كان les partenaires du projet، معناتها نهار اللي عندك label de qualité باش تصبها والا évaluation pour un prix national ولا prix européen راهم ما يشوفوهاش، معناتها ما هماش معناتها des partenaires، خاطر احنا les pages بعد باش نخليهم كل publiques في الاخر. Donc les pages اللي قاعدين نخدموا عليهم publiques و les pages archivées مخبيين ما يراهم كان les partenaires. معناتها تقولش عليه ال corbeille ما عملناش vider la corbeille. Voilà. به. نجي لنا. Alors, page TwinSpace, les fonctionnalités. Lors de la création d'une nouvelle page, plusieurs fonctionnalités apparaissent. Donc, là, je pense que أنا عديت une page. Non, non, c'est bon. نرجع لنا. Alors, هوني بالنسبة لل ajouter un contenu, vous permet d'ajouter un contenu à la page créée. Donc, نجم نزيد un contenu لل page créée. لنا مثلا باش نعمل نهبط اللوطة ajouter du contenu. ولنا باش نحط نجم نحط description لل page هذيا. Cette page est créée lors du webinaire pour les eTwinners tunisiens. من بعد نجم ننسيري هوني fichier والا image والا vidéo. Alors هذيا تو من بعد نشوفوها. هوني زادا نجم نبدل ال mise en forme كيما نحب انا، نبدل couleur. نعمل envoyer. به و ajouter du twin board. لنا ajouter du twin board لل page نتاعي. Un twin board est un outil pour ajouter des sticky notes. مثلا عندي des contributions نتاع les partenaires dans la même activité، نجم نحطوه في twin board. من بعد كان نصنع e-book les activités هكوما الكل. Donc ال fondateur يصنع e-book les activités الكل. Alors ولنا ال sondage, il vous permet d'ajouter des sondages simples à la page. تو نشوفوا واش معناتها sondage. من بعد هذا الكل détaillé, juste هوني présentation générale. Les pages peuvent inclure contenu, texte, image, vidéo. Un twin board, معناتها un tableau interactif où vous pouvez poster du texte, des images ou incorporer des vidéos. Un sondage, interroger les opinions des personnes sur une question donnée ou tenter de trouver le moment le plus approprié pour planifier une réunion. Donc, هذه تنشوفوها en détail من بعد حكاية. Voilà. Donc, Twin Board. Alors, هذه Twin Board, c'est une nouvelle fonctionnalité. كي نكليكي لنا, lorsque Twin Board est disponible sur une page, les utilisateurs peuvent publier des éléments sous forme de vidéos, d'images, de textes et de fichiers. مثلا لنا نمشي لهوني نقول ajouter un Twin Board باش نحط مثلا exemple de logo pour le projet. نكليكي على envoyer. من بعد كل partenaire يزيد un élément. مثلا نكتب انا مثلا ايمان ولا contribution du collège pilote Sfax collège انا نحط description les voilà le logo proposé par mes élèves. من بعد نحط نجم هوني نحط image ولا fichier ولا فيديو ولا URL. Donc باش نحط image، l'image هذيا باش نجيبها بالطبيعة بال bibliothèque تاع معناتها من ال document اللي عندي في وسط alors في وسط ال projet. ان شاء الله نطيح ب collège pilote. والله خدمنا برشا في هذا سي دكا به. Alors نهبط هوني voilà مثلا هذيا ولا هذيا نحط هذي par exemple. Alors شبيه ما خطفتش. به، alors juste هوني باش نعمل F5، je vais actualiser، نعاود، لا، juste باش نجيب l'image نتاعي. peut-être خاطرو معبي. voilà، به، نعاود لنا اش حطيت انا؟ Contribution du collège pilote Sfax، notre logo، puis نعمل enregistrer. donc يظهر كيما هكا، نجم راني عندي الحق باش نعمل un autre élément ونزيد. donc الكل باش يجيو لنا. نجم انا مثلا نفترض اللي انا من ارمينيا، contribution، نزيد لنا image، alors باش نفترض اهي ارمينيا مثلا هذيا، voilà، enregistrer. donc الكل باش يجيو بالطريقة هذيا، يبدا منظم محلاه les contributions ك sticky notes. من بعد نجم نصنع انا ال produit final في pour chaque activité. به، donc هذا déjà c'est bon، قريناه. alors le sondage هوني مثلا quelle est l'image appropriée pour le logo de notre projet؟ Les utilisateurs peuvent également ajouter un sondage à la page avec des questions et des réponses personnalisées. Donc لنا ينجم يعوض لي Dotstorming ولا Tricider، مش لازم نستعمل un outil de vote، نجم نستعمل le sondage هذايا pour créer un outil de vote. هو ajouter un sondage sur cette page. Donc كيما هوني حطيت quelle est l'image appropriée pour notre projet؟ Quelle est l'image appropriée pour le logo de notre projet؟ Alors, la réponse. مثلا نحط logo tunisien. Logo arménien. Par exemple, logo Greece. Voilà, envoyé. C'est bon يا جماعة، تسمعوا فيا وشي؟ مريقل الصوت؟ Très bien. به، لنا نجم نعمل vote مثلا على logo tunisien ونعمل voter، كل partenaire يجم يفوتي. Voilà، donc هذايا يجم يعوض لي l'utilisation de Dotstorming والا Tricider. ياسر طياره. مش لازم، مش الفايدة انه كثرة les outils، الفايدة انه نستعملوا les outils المتوفرين في TwinSpace. الله اكبر. به، voilà، كيما هكايا. Donc les utilisateurs peuvent également ajouter un sondage à la page avec des questions et des réponses personnalisées. من بعد une fois اكثر لوجو لمت vote، هو اللي باش يكون اللوجو المناسب لل projet نتاعنا. به، discussion توا، créer une discussion. Donc لنا au bas de la page, les utilisateurs peuvent créer une discussion et créer un lien vers celle-ci. Lorsque cela est fait, une discussion est créée dans la section forum et un lien de discussion est généré pour vous y amener. Alors, donc là, on dit créer une discussion. ونجم نحط هنا مع شوني، معناتها فما un lien sera généré automatiquement. باسم ال discussion اللي حطيتها. Donc ال discussion اسمها test webinaire و cette discussion est créée ولا pour savoir ولا échanger d'informations, d'idées, échanger d'idées. Alors pour échanger d'idées نمشي انا لل forum تاعي. Bonsoir هيفا. Alors peut-être خاطر ما عملتش une description. Accéder à la discussion. Voilà. Donc discussion اسمها test webinaire, description نتاعها pour échanger d'idées. نجم هوني نرجع لل page شو محلاها معناتها. كل activité تنجم تحط عليها un lien de discussion، مش لازم تمشي لل forum تصنع انت un fil de discussion, c'est automatiquement il est créé sur le forum. Donc juste يكفي انك تعمل créer discussion لنا وفما un fil de discussion sera créé lorsque tu cliques sur accéder la discussion. الكل ce sont des outils de communication de collaboration. نمشيو توا لل contenu، le contenu de TwinSpace. Donc احنا شفنا توا les fonctionnalités، شفنا مع بعضنا Twin Board، sondage و discussion. C'est bon. تو باش نشوفوا هالحكايه l'image والفيديو وال fichier وال iframe. Donc يا جماعه فما هوني éditer بالنسبه لل titre de la page، هوني فما stylo pour éditer le contenu de la page، ولوطا فما ستيلو واحد اخر pour éditer لل Twin Board. هوني il est معناتها en gris على خاطر انا عملت éditer le contenu من بعد يظهر لي. Alors نرجع لل journal نتاعي. هيفا باهي OK juste نكمل وتو نشوف ال question نتاعك. باهي alors هوني image vidéo fichier lien ساهلين اما quand même باش نشوفوهم. L'image بالطبيعه كي باش ن insérer image والا فيديو ولا un fichier راهم لازم يكونوا موجودين في document. لنا document هذايا نصنع dossier مش باسمي انا، نصنع dossier باسم ال collège نتاعي. ومحلاه كي تبدا مثلا deux ولا trois partenaires في نفس ال collège ولا في نفس l'établissement، donc يصنعوا dossier واحد يكفي. Donc تصنع dossier باسم ال collège نتاعك ولا l'établissement نتاعك، تحط فيه les images. Donc album sont des albums. به les vidéos كيف كيف تصنع dossier تحط فيه les vidéos نتاعك. ومثلا تجي لارمينيا كي باش تحط فيديو لنا باش تعمل ajouter. Donc لنا ماذا بيك les vidéos يكونوا موجودين في ال Dailymotion والا Vimeo والا يوتيوب، في ال chaîne YouTube نتاعك والا في ال chaîne Vimeo نتاعك ولا في ال chaîne Dailymotion نتاعك. Voilà بعد تحط ال lien. Donc automatiquement يتحطوا. مثلا نجي لهوني انا ناخذ ال lien هذايا نتاع الفيديو نتاعي، نمشي ل TwinSpace نعمل ajouter. Bon انا قاعده في ال dossier نتاع المنيا، entrer envoyer. Donc automatiquement الفيديو تتزاد لنا. Alors donc انا سامحوني باش ارمينيا هذه زدتها في ارمينيا. ده نرجع لل page نتاعي. Donc هوني image, l'image devra être insérée dans document image, vidéo بالطبيعة dans document vidéo, fichier dans document fichier. Lien تو نشوفوها مع بعضنا. Donc نرجع لل page نتاعي. ن cliquer على éditer. Alors باش نحط انا image. Donc مثلا هذه هي l'image. Donc لازم تكون insérée في document image في الالبوم نتاعي انا. نحبو نانسيريو vidéo، donc هذه اخر vidéo insérée، donc c'est bon. لازم نمشي لل dossier، c'est bon. بالطبيعه هوني ما تظهرلكش في شكل iframe، اما كي تعمل aperçu تظهر لك. نعمل éditer تظهر لي في شكل iframe ده. و fichier، donc استنى نحطو ال curseur. بالنسبة لل fichier Word ولا Excel ولا PowerPoint ولا PDF. Sinon إذا كان bon هوني نمشي لل document، نمشي fichier. Donc لنا ننسيري ال fichier des PowerPoint ولا نجم نعمل فيديو ولا fichier sonore. اذا كان ال fichier عندك l'extension تاعو ما يقبلهاش كيما SWF، donc يا حبذا انك تكومبريسي، ولا مثلا عندك dossier تحب تحطه الكل، donc تكومبريسي ولي point rar وتولي تنجم تحطه comme fichier. Donc نرجع لهوني نفس العملية. Donc عندي fichier، نحط ال curseur هنا ونحط fichier هذايا مثلا، voilà به. من بعد باش نعمل envoyer باش نطمئن. Alors donc هذه l'image وهذه فيديو وهذه ال fichier نتاعي. باش نعاود نكليكي على éditer باش ننسيري توا un lien. Donc باش نحط هذيا cette page est créée، باش نسيليكسيوني webinaire وباش نكليكي على lien هذايا، باش نحط ال lien نتاع ال présentation نتاعنا. Copier، نجي لهوني coller، OK. Alors donc نعاود اش عملت انا، j'ai sélectionné كلمه نحبها في شكل lien، donc afficher le texte، donc URL وكوبيت l'URL نتاعي. URL c'est l'adresse d'un site web، Uniform Resource Locator. Voilà donc لنا كان تلاحظوا نحط ال souris على ال webinaire تجي في شكل يد، نكليك عليه يديني ال channel نتاعي، voilà يتحط في نفس l'onglet، تتحل في نفس l'onglet مش في onglet اخرى. Donc نجم نعمل انا bouton droit ouvrir dans un nouvel onglet. Voilà donc نرجع انا هوني، هذايا insérer un lien، هذايا fichier، هذايا image وهذايا فيديو. وبالنسبه l'image و vidéo fichier لازم يكونوا موجودين في document image vidéo ولا fichier. به iframe ولا iframe. هوني اخترت trois outils de présentation en ligne collaborative اللي هما Genially، Google Slides و Sway. به وهوني باش ننسيري انا un contenu iframe نتاع des outils، donc je dois cliquer على l'icône هذه الكره الارضيه. به بالنسبه لل Genially، alors هوني باش نحكي ومن بعد باش نطبق اللي نحكي فيه. لنا فما un code source بالنسبه لل Genially، كي نعمل partager باش نلقى un lien بعد insérer، نكليكي على insérer يعطيني iframe. لنا في ال iframe يا اما تلقى يبدا c'est un langage de balisage، يبدا بال balise iframe ويبدا بال balise div. انا هوني ما نعملش copier les balises الكل، انا باش نعمل copier juste لل src هذايا، ومعناتها مش يبدا من src، نبدا من HTTPS. رد بالكم في les deux quotes ما تاخذوهمش حتى لين توفى les deux quotes، اهما هوني يوفى. Donc ناخذ ال lien هذايا اي source src c'est le code source. من بعد نعمل له copier، نجي لنا في ال iframe properties. وننسيري ال src نتاعي لنا. كنت شفتو déjà HTTPS view general. هوني ال largeur وال hauteur المناسبين هي هما 500 500 و au milieu l'alignement، puis نعمل OK. هذايا بالنسبة لل general. باش نجرب الجنرالي وبعد نمشي لل Google Slides والسوي. Voilà، هذايا الجنرالي اللي اخترته. لا سامحوني، باش نكليكي على نمشي للجنرالي نتاعي خاطر voilà نعمل له هكايا partager، ناخذ ال partager نتاعو حتى ريك ال lien نتاع partage لازم ناخذ direct خاطر انا اللي صنعته. Donc نجم ناخذ code source partager. من بعد ما حاجتيش بال lien، انا حاجتي بال insérer le langage de balisage. Alors نجي ناخذ juste نكوبي ال code source هذايا. Alors contrôle C، نمشي لل TwinSpace نتاعي، نكليكي على éditer، نحطو curseur في البلاصة المناسبة. نمشي للكرة الأرضية نكليكي عليها، يعطيني هوني ال code source، نكوبي، نختار ال largeur 500 et la hauteur 500، l'alignement il est au milieu. OK. به كما قلت لكم كي نعمل aperçu تو تظهر. Voilà، donc هوني نجم انا نافيغي في وسط ال page نتاعي. به نرجع ل éditer توا باش نرجع للجانري نتاعي Google Slides. Alors Google Slides، donc لنا فما نمشيو ال fichier publish to the web، فما link. Alors نمشي ل embed وناخذ ال code source هذايا اللي يبدا من src حتى توفى les deux codes. من بعد نحطو في ال iframe properties، نعمل له coller، نختار largeur و la hauteur مناسبين هما 500 fois 500 et l'alignement il est au milieu، puis نعمل OK. Alors exemple، donc هذايا Google Slides c'est un PowerPoint en ligne. Alors نمشي لل file ولا fichier publier sur le web je crois ولا publish to the web. Donc لنا اهو نعاود fichier publish to the web خاطر ما فماش هذايا. كي تعمل share لنا ولا partager ما تلقاش ال embed code لنا، تلقى كان ال lien de partage. Alors لكن هوني كي نعمل publish to the web ومن بعد نكليكي على embed، من بعد فما bouton يقول لك معناتها est-ce que انت d'accord تحب تحطو public و partager وكل، قول له oui c'est bon، تكليكي عليه معناتها كيما هكا stop publishing. Alors شي يقول لك هو يعمل لك كيما هكا publish، are you sure you want to publish this selection، تقول له yes OK. من بعد يعطيك ال lien. Alors ال lien هذايا نجم نعمل له contrôle C والا copier. Alors نجي نعمل له contrôle V لنا. Alors باش نكبر شوية في ال voilà. Alors لنا فما src، نثبت مليح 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 خاطر Google Slides وين les deux codes. Voilà هوني حتى لهوني باش نعمل contrôle C، نرجع لل TwinSpace نتاعي، نحط ال curseur في المكان المناسب، نمشي ننزل على الكرة الأرضية، نعمل contrôle V، نختار la résolution، la hauteur et la largeur المناسبين، plutôt dimension قلت résolution، وبعد نختار l'alignement au milieu. OK. كان نجي نعمل aperçu تو ان شاء الله نشوفها خاطر راهو voilà. Donc كيما هكا voilà. به نرجع هوني توا لل Sway. C'est un outil Microsoft de présentation en ligne collaboratif. Alors في ال Sway. فما partager، بعد incorporer ses souhaits، ناخذ نعمل له copier dans le presse-papier، ناخذ ال code source، نمشي ل iframe properties ونعمل له coller، نختار largeur، la hauteur monospace، l'alignement ديما au milieu، puis OK. معناتها نفس الحكايه. Alors partager، obtenir le code incorporé، نعمل له copier، نمشي ناخذ un document Word، نعمل له coller باش نسهل عليا الخدمه. Alors نكبر شويه باش يظهر لكم. هونيا مش طويله برشا، déjà كلمه embed شفتوها، c'est code source. نمشي هوني لل TwinSpace، نعاود نكليكي على éditer ونلنا نكليكي على الكرة الأرضية، copier ال code source 500، نفس الحكاية 500 و l'alignement au milieu، من بعد OK. Alors نثبت قبل ما نعمل envoyer، c'est bon en principe. نعمل aperçu، voilà. واو، حليها ال page نتاعي تفتق. Alors image، vidéo، خدمة صغيراتي، un journaling، Google Slides وسويت. واو، سوبر. به، donc معناتها بسيط برشا، ماهوش صعيب ال code source، ماهوش صعيب، سهل برشا. وهوني عندي ال Twin Board نتاعي وعندي sondage، محلاه ال sondage، من غير ما نستعمل لا Tricider لا Dotstorming، ce sont des outils de vote، c'est pas la peine. عندي sondage حاضر باش يسهل لي الخدمه كلها. والله الله عندي زاده accéder à la discussion، نصنع انا description لل discussion نتاعي، automatiquement يصنع لي fil de discussion على l'activité هكيا. سوبر. به، نرجع لنا لل journaling، حالة 7000 fenêtres، أنا ساعات ندخل بعضي. به، donc هونية journaling، Google Slides و Sway، ce sont des outils de présentation. وعلاش اخترتهم بالذات؟ على خاطر أكثر des outils مستعملين وأسهل des outils de présentation، ياسر محلاهم وسهلين برشا. Journaling يعطيك حاضر باش معناتها كيما هكا l'animation محلاه. Google Slides سهل على الاخر بال c'est un PowerPoint en ligne، وال Sway c'est professionnel بالباهي، c'est un outil Microsoft. Donc عملت لنا publicité انا gratuite. نتعداو توا لل réunion virtuelle. Alors هذه هي ال réunion virtuelle. باهي، فما forum message. Réunion virtuelle، عندي entrer dans la chat room ou organiser une réunion virtuelle. La chat room, c'est rejoindre la salle de discussion pour communiquer avec d'autres membres. سامحوني لنا entrer dans le chat room. Donc, tous les membres d'un Twin Space peuvent accéder à la salle de discussion en cliquant simplement sur l'icône chat room de l'onglet Réunion en ligne. Lorsque davantage de membres se sont inscrits, vous pouvez tous participer à des activités en ligne ou discuter et partager des idées. Les administrateurs enseignants peuvent accéder à l'historique des discussions à partir de la page de discussion. معناتها c'est un outil de discussion en ligne باش نحكيو مع بعضنا ونتواصلوا مع بعضنا، à part les salles de réunion، à part les salles de prof، à part les réunions virtuelles. Donc لنا les discussions de cette salle ne sont pas privées, elles sont toutes enregistrées et peuvent être consultées par votre administrateur TwinSpace. Les discussions sont conservées pendant 3 mois. Donc يعطيك معناتها انك اذا كانك تحب تحكي ولا التلامذة يحبوا يتواصلوا مع بعضهم، نجموا نستعملوا la salle de discussion هذيا. بالنسبة لل organiser une réunion virtuelle، Les administrateurs de TwinSpace peuvent organiser des sessions en ligne à l'aide d'Adobe Connect où leurs étudiants et les élèves peuvent interagir en direct avec les étudiants de leurs partenaires de projet. Les administrateurs souhaitent configurer une réunion en ligne, définissent ces informations principales et recherchent les créneaux disponibles en fonction de la date et du nombre de participants. Alors, باش نصنع قدامكم. Alors, هذه باش نسكرها. باش نصنع قدامكم une réunion virtuelle. هاي ne peuvent pas être enregistrés. Oui. هاي هيك هو الفرق الوحيد بين ال live event وال réunion virtuelle. لكن هوني juste هوني باش نصنع دقيقه. Alors لنا باش نعمل مثلا test entre les partenaires. هوني باش discussion sur le planning du projet. Alors, نختار هوني le créneau horaire, نختار le nombre de participants، مثلا عندي maximum 8 partenaires، نختار قداش durée، 30 minutes يكفي، نختار ال date نتاعي مثلا 30، وباش نختار وقتاش، مثلا من 10:30 لل11 خاطر نصف ساعة، puis باش نعمل enregistrer. Donc discussion de planning sur le planning. Donc هذيا مسجلة عندي، elle est enregistrée. Pour rejoindre cette réunion virtuelle، فما bouton d'inscription باش يتزاد juste نهار le 33، entrer dans la salle. Alors شنو الفرق بين ال réunion virtuelle وانك تدخل في ال live event كيما تو انتم موجودين معانا؟ ال réunion virtuelle فما زوز حوايج، فما avantage و inconvénient. Avantage انه تضمن ما يدخل حتى واحد غريب على ال projet، donc كلشي les partenaires du projet موجودين، ولكن ما نجمش نسجل، ما نجمش نعمل réunion، enregistrer la réunion كيما عملت انا الساعه قبليك. Donc هذا défaut. لكن bon، فما des outils d'enregistrement راهو يا جماعه، معناتها كيما ال Camtasia نجم نعمل capture vidéo ونسجل ال réunion تاعي، لكن ما فماش هكا lien كيما يحط، كيما يجينيري لك في ال live event. هوني l'avantage انه كيما قلت لكم تضمن كلشي les partenaires du projet يدخلوا في ال live event، خاطر انت تصنع live event برا راهو فما ساعات des partenaires ماهمش في ال projet ويدخلوا، معناتها il accède le يعملوا joindre le live event ويدخلوا، malgré انك تحط description تقول راهو il est destiné seulement pour les partenaires du projet، malgré ça يدخلوا. Alors donc هذه هي ال réunion virtuelle. Donc juste le 30 à 10h تلقى انت partenaire، كلشي les partenaires تدخل تلقى لنا تمشي ال réunion virtuelle، يقول لك prochain événement غدوه، خاطر انا صنعت الساعه test، غدوه le 29 3 à 11، وعندك واحد اخر le 33 2019. نهار اللي يجي ال date والوقت يزيدك bouton يقول لك entrer dans la salle de réunion. Voilà. Donc ما فماش différence كبيره بين ال live event وال réunion. Le forum، واو، le توا 8:05، donc مازال juste forum و membres سمي فيسا. Alors, les administrateurs gèrent le forum. Pour ce faire, accéder à forum et créer une discussion. Dès que vous créez une discussion, vous pouvez également créer des discussions. Tout le monde peut répondre aux discussions en cliquant sur le bouton de réponse. Alors, maintenant, forum, il permet d'ajouter des participants à une discussion asynchrone et continue. كي نكليكي على ajouter discussion, la création d'un forum se déroule en deux étapes. C'est définir le thème général ou le sujet de la discussion et à fournir une description. باش نمشي لل pratique يا جماعة. La deuxième étape consiste à créer une ou plusieurs nouvelles discussions. Donc, les nouvelles discussions constituent les sous-sujets de la discussion sur lesquels les participants peuvent donner leurs avis. Alors, نمشي لل forum. به. هوني créer une discussion، تصنع انت une discussion كيما هوني، كيما هذه discussion اللي صنعناها schools forum وحطينا description: In this school's forum, threads of discussion will be created for each school and students will present themselves. Donc لنا. كل partenaire باش يصنع thread باسم ال collège ولا باسم l'établissement تاعو ويحط وصغيراته باش يدخلوا كيما هوني مثلا لنا مثلا حبيب عاشور بستان middle school. لنا les élèves يدخلوا ب les comptes نتاعهم. OK، منى العكربي، منجي بارك الله، يدخلوا يحطوا يعرفوا برواحهم في les forums. Voilà, juste يعملوا répondre au fil de discussion. C'est un outil de communication, d'échange d'idées. Donc هوني نجم انا مثلا هوني my favorite art is، وباش نحكيو على معناتها شنو اكثر فن معناتها محبب ليلك انت. هوني فما échange d'idées entre les élèves de différents partenaires. Donc juste تعمل créer un fil de discussion, c'est très simple و sous forme de lien، و les élèves نتاعك باش يدخلوا بال compte نتاعهم لل forum هكايا. Sinon كيما شفتوا الساعة نرجع لل page هذيا test webinaire. الساعة عملنا créer une discussion، عملنا discussion سميناها pour échanger d'idées و accéder à la discussion. Donc فما discussion تصنعت خصيصا لل activité هكيا اسمها test webinaire، وكل partenaire ولا كل élève يجم يعطي رايو في ال activité هكيا. Donc il est très simple. نمشي توا لل membre. هذه اخر حاجه في ال présentation. C'est bon. به donc هوني inviter des membres sur TwinSpace. Inviter des membres sur TwinSpace, vous pouvez ajouter des professeurs, des élèves et des visiteurs. Vous pouvez également exporter une liste d'élèves avec leur nom d'utilisateur. En cas d'oubli du mot de passe, il peut être réinitialisé par l'enseignant qui l'a invité. لنا باش نمشي TwinSpace، باش نمشي ال membre، باش نلقى اني نجم ن inviter enseignant, élève, invité. Donc là, je clique sur inviter membre. نجم نزيد enseignant. اش معناتها نزيد enseignant؟ يعني un enseignant ما هوش يجم يكون ماهوش inscrit في ال eTwinning. نعمل له انت تعطيه انت paramètres d'accès ويدخل هو بال paramètres d'accès اللي انت صنعتهم له، والا يجم يكون enseignant موجود في ال plateforme معناتها، ولا في شكل invité, un visiteur. و les élèves نتاعك بالطبيعه لازمك تحطهم في ال projet. به نرجع لنا modifier les autorisations de utilisateur d'un membre. Alors هوني نجم نحط administrateur enseignant peut tout éditer et tout effacer. Enseignant ne peut éditer et effacer que son contenu et celui de ses élèves. Administrateur élève, élève et visiteur. Alors لنا كي ن cliquer على membre، كي نمشي مثلا enseignant، هذه نجم نبدلها، نجم ما نحطش كان enseignant، نجم نحطو enseignant administrateur. L'élève زادا كيف كيف، نجم انا l'élève نحطو élève administrateur. Donc il joue le rôle d'un enseignant. Ou l'enseignant administrateur il joue le rôle presque d'un fondateur. بالنسبة ل inviter membre باش نمشي ل élève، هوني inviter élève. Alors أول étape هي أني نعطي un nom et un prénom لل élève نتاعي. Puis je vais vérifier et compléter les informations. فما username automatiquement يتعطى لل élève نتاعي، نعطيه انا mot de passe، لكن هوني رد بالكم راهي ال mot de passe ما تتسجلش عندك. Donc لازم تكون حافظها انت ال mot de passe باش تعطيه له، وت sélectionner ال rôle. اش معناتها؟ شوف نرجع هنا لل TwinSpace، خاطر هوني شوف في الحمراء هذيا l'affichage هذيا l'information اللي بال rouge. Lorsque vous invitez un élève, vous devez tout d'abord obtenir son accord et ou celui d'un parent ou d'un tuteur légal. دي أول حاجة، معناتها لازم accord parental ولازم ال parent نتاعو يعرف أنه باش يكون membre في projet اللي البرا باش يشوفوه. Assurez-vous de ne divulguer aucune information sensible ou confidentielle concernant l'élève. Ben, lorsque chargez sa photo, vous devez tout d'abord obtenir son accord et celui d'un parent ou d'un tuteur légal. Nous vous recommandons vivement d'utiliser des avatars. Donc, ماذا بينا نعملوا des avatars صغيرات, etc. Donc, حاجة أخرى، pour des raisons de sécurité, les mots de passe des élèves ne peuvent pas être exportés ni téléchargés. Donc, أنت كي باش تحط هوني، en cas d'oubli de mot de passe, l'enseignant qui a invité l'élève peut réinitialiser le mot de passe. Alors أنا كي باش نحط هوني مثلا أحمد ناجي مثلا، ما نعرفش أنا، vérifier. Alors ahmed.neji, c'est le username. باش نعطيه أنا mot de passe 1 2 3 4 5 6. Je peux sélectionner son rôle, c'est un simple membre, puis inviter. به، نفس الحكاية نعاودها بالنسبة لل نعاود معناتها un autre élève, etc. من بعد j'exporte la liste des élèves invités. هوني télécharger une exportation، فما un fichier Excel باش يصير له généralisation، معناتها downloading, téléchargement. Alors انا je pense حطيته في ال bureau, non? اه voilà. Voilà. Donc لنا le nom d'utilisateur، ما فماش mot de passe. به، باش ندخل انا توا بال compte élève، نعمل déconnexion. Donc ahmed.neji، عملت 1 2 3 4 5 6. Donc لازم ال mot de passe، هو يقول لك باش، اما انت ما تتفاشلكش، donc لازمك تحفظها، تعمل ال mot de passe ساهل الجماعه الكل، eTwinning par exemple. Voilà. Donc انا توا قاعده بال compte نتاع احمد نجي، تدخل له يظهر له direct ال eTwinning، ال TwinSpace نتاع Every Child is an Artist. هكا شفتوا هوني، كيما قلت لكم الساعه ما تظهرلوش ال salle de prof, les pages ما ينجمش يبدل فيه، يشوف عادي. Voilà. Donc باش نعمل logout، باش نعاود ندخل بال compte نتاعي، باش نمشي ل Every Child is an Artist. Donc كيما شفتوا هوني، première étape, inviter de nouveaux élèves, inviter, compléter les informations، باش تعطي mot de passe. En cas d'oubli، تنجم تبدلو ال mot de passe نتاعو. كيفاش نبدلو ال mot de passe نتاعو؟ نمشي ل membre و bon، منعرفش، انا نسيت اسامي. المهم تلقى معناتها بحذا باش نمشي لل élève، نكتب احمد ونيجي. Bon، المهم خاطر انا ما نذكرش اسامي تلامذتي، تلقى بحذاه ستيلو يبدل، يعملوا réinitialisation لل mot de passe نتاعو. حبيت انا ندخل احمد نجي هكا، مفهمش. Alors به، المفيد انه تلقى ستيلو بحذا ال nom de l'élève، تنجم تبدلو، تعملو réinitialisation لل mot de passe نتاعو. Donc مش تبعني، donc ما نعرفش ما هو. Les utilisateurs, les membres des élèves. Alors, voilà. Donc, به انا حطيت لكم un QR code. اللي عنده QR code في portable يجم يقرا ال QR code هذايا، والا كي نبعث لكم ان شاء الله جنرالي هذيا تنجموا تكليكيو على l'image. Alors, vous obtenez un معناتها Mentimeter تحطوا فيه les questions نتاعكم. Alors, donc باش نعطيكم ال lien، تنجموا تدخلوا ال Menti. سامحوني، هاي déjà partagé, voilà. تدخلوا ال Mentimeter و به باش نعطيكم juste هوني mentimeter.com. سمعت الساعة شوية. ميرسي عايشة. Voilà, donc اللي ما عندوش ال lien يجم يدخل على menti.com، يتابي الكود 38 53 19 باش تلقاو معناتها Mentimeter تنجم تحطوا ال présentation sous forme grid, scrolling grid في ال grid باش تحطوا فيها les questions تاعكم. OK، انا باش نعمل hide image. Comment obtenir un label de qualité? به هذه ان شاء الله باش يصير un webinaire عليه ان شاء الله في avril. En principe il est programmé اليوم، لكن الوقت ابعد، حبيت نركز اكثر معناتها على TwinSpace، خاطر انا ال webinaire هذايا je l'ai صنعته suite à un vote عملناها بال Doodle avec جماعة صفاقس 1 صفاقس 2 في formation face to face. Donc اخترنا date وعملنا فيها ال webinaire على TwinSpace. Voilà, donc ان شاء الله الجمعة الجاية نعمل webinaire على comment obtenir un label de qualité. Qui peut créer une discussion sur une page? هوني je crois ال question تاع هيفا. اي partenaire يا هيفا، اي partenaire يجم يكري discussion sous une page، بالطبيعة partenaire administrateur, membre administrateur. حتى Twin Board راهو لازم membre administrateur، enseignant عادي لا. Comment insérer un lien? باه نرجع لنا ال page، باش نمشي لل test webinaire. باش نعمل éditer، باش ناخذ هذيا مثلا eTwinner tunisien، سيليكسيونيها. سامحوني عاد استنى، éditer, voilà, eTwinner tunisien، نسيليكسيونيها وبعد فما هذيا ال bouton نحط ال souris عليه، شفت يعطي lien، نكليكي عليه نحط ال lien نتاع الحاجة اللي تحب انت، كي تكليكي عليه يديك البقعة. مثلا انا نحب كي نكليكي عليه يديني الجنرالي هذيا، donc اهو ال URL، نعمل له bouton droit copier, c'est un lien hypertexte. اي من بعد bouton droit coller, OK. من بعد كيا نعمل envoyer، نحط عليه souris تولي souris في شكل يد، نكليكي عليه voilà يديني للجانولي اللي انا عملته، اللي انا حطيته ال lien نتاع ال présentation والا l'outil اللي انا عملته. نرجع لنا comment ajouter un linotte dans une page. هذايا c'est un outil كيما ال Padlet je pense، في بالي هكا. به في بالي راني باش نشوف لا comme Padlet, oui, linotte. اي sticky اي لينو ولا نيوت هذا je pense. شوف، حتى كان ما حطيتش ال lien، حتى كان ما حطيتش ال code source، تنجم تحط ال lien كيما عملت انا. الساعه نحط ال lien مثلا، ما نعرفش، انا عملت présentation de mes élèves، présentation de mes élèves، نسيليكسيونيها، نعمل ajouter un lien ونحط ال lien تاع Linotte هكا ولا ال lien تاع ال Padlet. نجم ما نعملش embed code. انا ما خدمتش بيه هذايا sticky notes، ما خدمتش بيه قبل، ما نعرفش est-ce que فيه code source ولا لا. لكن اذا فيه code source يا حبذا، سهل برشا. نعمل code source، نمشي نلوج، تشوف code source كيفاش تلقاه. نمشي كلمة partager، نرى code source ولا iframe، حاجة de balisage. إذا لقيت iframe ولا code source، c'est bon، مريقل، تنجم تنسيري. مثلا كان ال poster my wall ما نجمش نحط ال code source نتاعو، ما يتحطش، اما الاخرين c'est bon. Webinaire sur les démarches pour un projet، والله هذا راهو عملت انا webinaire sur les démarches pour un projet مع مدام هيفا، معناتها في je crois في اول فيفري. Message اتو نقيدو، اتو نعاود نبارتاجي ال tutoriel اللي خدمته انا ومدام هيفا، webinaire sur démarche pour un projet. Bon, en fait هو يقعد enregistré عندي هذايا. به تو نبارتاجي الليله في الفيسبوك في ال groupe، وتو نبعثه لكم، تو نبعث لكم par mail. به c'est bon، les questions؟ باهي، alors نمشي لهوني. فما lien حطيته انا في sticky notes se présenter، على خاطر حاجتي ب les emails نتاعكم. به اهو، اذا كان ما يضرلكمش، ها هو ال lien. هذا ال lien تدخلوا له يعيشكم، و باش merci، voilà، تحطوا لي اساميكم و les emails وال région. Alors نرجع لنا، هو lien نجم انا، merci، voilà، هيك هو ال lien. Bon، انا عملت له short URL، يعني عملت له adresse صغيره على بال Bitly. ياسر طياره هذه. اذا عندك انت adresse كبيره برشا وتحب تعطيها لصغيراتك، فهمت كيفاش مشي تابيوها، donc تنجم تحط لهم، تنجم تصغرها ال lien بال Bitly ويجمو هكا يتابيوها facilement: 2 grand O Y 4 T U P و A كبار. Voilà، merci. Donc يعيش كما هو ال lien عندكم. به هو ال lien. C'est bon. به باش نرجع انا نرى فماشي des questions اخرين. Comment obtenir les badges؟ Les badges نتاع شنو؟ Les badges تحكي على des cours في Scoolnet. Merci، يعيشك سي حسين. Les badges خاطر ما فما des certificats ناخذوهم من séminaire en ligne، des certificats ناخذوهم من des learning events eTwinning. Bon، badge ambassadeur. به دقيقة هوني. شوف لنا كي تمشي انت لل profil نتاعك déjà عندك badge، تلقى انك انت eTwinner déjà je pense، ولا peut-être خاطر ال badge كي لازمك تاخذها عندك عام في eTwinning، والله ما نعرفش بالضبط. ال titre ambassadeur هيك على خاطر احنا nous sommes nommés ambassadeurs à l'échelle nationale et européenne. نرجع نشوف ال discussion. هاي label de qualité. Donc déjà انت كي تدخل profil تلقى عندك badge eTwinner. اذا تاخذ label de qualité باش تتزاد لنا في ال progression نتاعك la qualité. ملك هاو مدام عايشه، هذه ال eTwinner badge eTwinner تتزاد بعد ما تكون عام في ال plateforme في بالي هكا. وهذه badge ambassadeur خاطر احنا déjà nommés à l'échelle nationale وعملنا وقرينا cours en ligne des ambassadeurs من طرف ال PSA نتاعنا من السي اس اس سي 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 بي اس ا. الوغ مدام فادية شنو اللي محبش يكتب لك erreur؟ Lien مدام فادية، تو نعاود نعطيهولك ال lien هذايا. نرجع les questions. Quelle est l'utilité؟ Alors, باش نعمل pause scroll. Quelle est l'utilité des certificats obtenus lors de learning event؟ Utilité. Bon, هي satisfaction personnelle لك انت وعندك معناتها تتزاد لك في ال CV نتاعك. ديما ماذا بيك عندك CV numérique مخدوم بال Sway par exemple، وتحط فيه ولا Padlet تحط فيها les certificats نتاعك الكل. peut-être نهار اخر كان عندك شي cours en ligne على موضوع معين ناخذ عليه certificat يطلبك فيها، ما نعرفش معناتها. Je pense انه les certificats اللي ناخذوهم في حياتنا كلها عندهم utilité، مش توا مش يجي وقتها sûr. وهي satisfaction personnelle محلاه انك تاخذ شهادة معناتها معترف بها من طرف الاتحاد الاوروبي من Erasmus. Je pense حاجة باهيه معناتها بعد تعب شتي surtout بالنسبة لل learning event، خاطر les séminaires en ligne ساعتين من زمان تنجم حتى تحضرش، juste تحضر شوية تاخذوا ال certificat. اما les learning event تاخذهم كان ما تخدم فيه، وحاجه تتعلم برشا حوايج. به نرجع انا هوني. Voilà se présenter. به باش نمشي توا لل évaluation خاطر vraiment الوقت peut-être انا ما نعرفش شكون. Développement personnel. Alors s'il vous plaît هوني تمشيو لل Answer Garden. Donc كل واحد يحط l'opinion نتاعو على ال webinaire باش انا نحسن اذا كان فما اخطاء والا يعيشكم اذا كان فما حاجة نحب نحسن فيها روحي. Donc pourquoi pas اذا كان فما حاجة معناتها qui va pas في ال webinaire، احنا ديما نتعلموا من بعضنا، ديما نتعلموا، انا نتعلم منكم نتوما تتعلموا مني، نتعلموا من صغيراتنا، صغيراتنا يتعلموا منا. Donc s'il vous plaît اللي عند تحطوا l'opinion نتاعكم في ال Answer Garden هدايا باش نتحصلوا على nuage de mots. حطيت لكم ال lien هنا. ال Answer Garden هذايا c'est pour créer nuage de mots كيما اي nuage de mots interactif، مش interactif، nuage de mots collaboratif. معناتها كيما توا عطيتكم le lien juste تحطوا l'opinion تاعكم. Donc هوني فما شكون حط des questions، انا نحكي هوني على l'opinion sur le webinaire. اي كيما ال Mentimeter brainstorming voilà، فما برشا des outils هما راهو. Donc هذايا le lien. هوني شفتوا يعطيك قداش من واحد حط نفس الكلمة. Donc هوني very interesting، فما ثلاثة من الناس حط نفس الكلمة. Alors هوني باش نعمل، je vais arrêter le partage. باش نرجع لنا je vais partager هذه l'image. Voilà. باش نعطيكم le lien نتاع Genially وتو نبعثه لكم par mail. هذا le lien نتاع Genially نتاعنا. Attends نحطو في ال note. Voilà، هذه ال note اللي انا حطيتها الساعة، lien de la présentation. Voilà. إذا كان ال lien كبير برشا نجمو نعملوه في شكل Bitly كيما الساعة قلت لكم. ان شاء الله يكون ال webinaire مفيد لكم. ان شاء الله وصلت المعلومة comme il faut. فرحانة برشا لحضوركم les 21 participants. Merci ليكم الكل. اللي عنده استفسار ما زلت موجودة راهو، اللي حاب نجاوب على اي question ميسالش معناتها avec plaisir. Sinon اذا كان c'est bon donc ان شاء الله تو نبعث لكم par mail الجماعة الكل. Bon اللي حط بالطبيعة في ال Google Sheet، تو نعاود نحط لكم le lien تاع ال Google Sheet déjà هو موجود se présenter هذايا. Voilà، واللي عنده des questions avec plaisir. Sinon ان شاء الله يا جماعة نكون على حسن ظنكم. ان شاء الله ال présentation تكون باهيه ومزيانه. Merci beaucoup pour votre présence. Merci Leila, merci Fatma, merci Madame Fedia, merci beaucoup. Alors, je vais arrêter l'enregistrement. قبل ما نعمل arrêter l'enregistrement باش نقول لكم bonne nuit، ان شاء الله ليلتكم زينة، bonne soirée، merci.